เรื่องที่จะบรรยาย ในวันนี้คือเรื่องอริยสัจแต่อยากจะทำความเข้าใจอะไรบางอย่างก่อนแต่จะพูดเรื่องอริยสัจให้เป็นที่เข้าใจ กันเสียก่อนซึ่งเชื่อว่าจะเป็นผลดีมากนั่นคือคำว่า Buddhism นั่นเอง The matter we'll be speaking about today is the matter of the Ariya Sacca, the Noble Truths. But before we discuss them, we'd like to develop some understanding about certain things. In particular, we ought to understand what is meant by Buddhism. ถ้าคำทัพพิฟิกถ้าซับฟิกคือพิฟิกอิซึมมันหมายถึงความเห็นคิดเห็นอันหนึ่งที่เสนอเข้ามาไม่ได้เป็นการเห็นอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนตามธรรมชาติคือไม่เป็น realization มันก็ใช้กันไม่ได้กับพุทธศาสนาคือพุทธศาสนาไม่ได้เป็นอิซึมอันหนึ่ง This suffix ism, if it means a certain viewpoint or a certain set of opinions or theories, if it means that kind of thing rather than direct realization, direct spiritual experience, then that kind of ism isn't really what is meant or isn't really fitting with Buddhism. But that's not what we mean when we use the word Buddhism. ก็ไปที่กล่าวว่าคำว่า Buddhism เนี่ยเป็นคำที่ชาวฝรั่งตั้งกันขึ้นเองนี่มันจะตรงหรือไม่ตรงก็ขอให้ลองคิดดู Ism มันจะหมายถึง truth หรือสัจจะได้หรือไม่เข้าใจว่าจะไม่ใช่จะเป็นเพียง opinion อันใดอันหนึ่งเสนอขึ้นมาให้เป็นที่รับรองเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วขออย่าได้ถือเอาความหมายของ Ism ให้แก่พุทธศาสนาเลย Forgive us for saying so, but actually this word Buddhism is one that the Westerners came up with on their own and applied it. And it probably isn't really the right word anyway, since they probably didn't know what they were talking about. And so this ism of Buddhism, does it mean truth? As far as we can tell, ism doesn't really have much to do with truth. It's just one point of view, one body of opinions that a certain group of people put forward and say this is what we believe in. But that's not what we're concerned with here. ทีนี้ก็มาถึงคำอีกคำหนึ่งซึ่งคนไทยตั้งขึ้นเองเรียกว่าพุทธศาสนานี่ก็ไม่ถูกเพราะคำว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันเป็นอย่างงี้ปริยัติมากเกินไปตัวพุทธศาสนาไม่ใช่ปริยัติ
นั้นคำไทยที่เรียกว่าพุทธศาสนาเนี่ยก็ยังไม่เหมาะที่จะใช้กับสิ่งที่เรียกว่าบุตติซึมหรือตัวแท้ของพุทธศาสนา And then there's a word that the Thais came up with themselves. The word, the Thai pronunciation is Puttha Sasana, or in English it reads Buddha Sasana. This word Buddha Sasana, unfortunately, generally has a meaning and connotations that are too heavily leaning towards study, towards what's written down in the books, and those kind of things. And so this word isn't really correct either. It doesn't really get to the proper meaning that we should be looking for. ที่นี่ก็มีคำหนึ่ง ซึ่งเข้าใจว่าจะถูกต้องที่สุด และได้เคยใช้คำนี้ในการบรรยายเมื่อ45 ปีมาแล้วที่กรุงเทพคือคำว่าพุทธธรรมบุทธธรรม Then there's another word which to us seems to be most correct. It's a word we first used 45 years ago when we were invited for the first time to give lectures in Bangkok. It's the word Buddha Dhamma, Buddha Dhamma. คำว่าธรรมในภาษาบาลีนี่มันกว้างมากกว้างได้หลายทิศทางนะคำว่าธรรมนี่แปลว่าหนทางก็ได้เช่นเดียวกับคำว่าเต๋านะคำนั้นก็แปลว่าทางนั่นก็หมายถึงคำว่าธรรมนั่นเองนี่ธรรมหมายถึงหน้าที่หรือ duty นี่ก็ได้และธรรมยังหมายถึง truth คือสัจจะหรือ truth ด้วยก็ได้ คำว่าพุทธธรรมจึงเหมาะที่สุดที่ใช้เป็นชื่อของพุทธศาสนา This word Dhamma or Dharma in Sanskrit, Tham in the Thai translation pronunciation, has quite a broad, extensive, and profound meaning. It can mean path, or way, just as the word Dao from China, the word Dao that means path or way, or Dhamma can mean duty, and Dhamma can mean truth or Satya. And since Dhamma includes all these meanings, then it's very appropriate. It's the most appropriate word to use for what is generally called Buddhism. จึงขอเสนอคำว่าธรรมหรือพุทธธรรมเป็นคำที่เป็นหลักสำหรับจะศึกษาและยังจะขอแนะไปถึงคำเก่าที่ใช้อยู่ในครั้ง พุทธกาลในอินเดียในสมัยพระพุทธเจ้าเองหรือคำที่ออกมาจากปากพระพุทธเจ้าเองมันกลายเป็นมีคำอื่นคือคำว่าพรหมจรรย์ ไม่ใช่พุทธธรรมพุทธศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าไม่เคยใช้คำนี้กับคำสอนของพระองค์หรือตัวศาสนาของพระองค์ท่านจะใช้คำว่าพรหมจรรย์คือการปฏิบัติที่ประเสริฐการปฏิบัตินี่จะใช้คำอะไรก็คงจะลำบากบ้างเหมือนกันจะเป็นคำมิถ
enlightenment หรืออะไรทำนองนี้แต่ว่าที่มันประเสริฐพรหมะแปลว่าประเสริฐจริยะแปลว่าประพฤติหรือกระทำพระพุทธเจ้าเองเคยใช้คำว่าพรหมจรรย์คือการประพฤติกระทำที่ประเสริฐที่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์โดยตรงนี่คำที่พระพุทธเจ้าเคยใช้ So we suggest that to take as a principle for our study that we use the word Buddha Dhamma, the Buddha way, or the Buddha duty, the Buddha truth, instead of these other words. We suggest the word Buddha Dhamma as the most appropriate name for what we're discussing. However, if we'd like to go back to the Buddha's time, we can use the word that the Buddha actually used himself, the word that came out of the Buddha's mouth directly, which wasn't any of these words, Buddha Sasana, or Buddhism, or even Buddha Dhamma. The word the Buddha used himself to refer to his teaching and the way of life he was showing to people, and the truth he was talking about, the truth he had discovered. He used for all of this the word Brahmacharya, the sublime way of life, the sublime spiritual life, the excellent spiritual life. Brahma means sublime, supreme, the highest, or it can mean excellent, even perfect. And Jariya means to behave, to act, to practice. But in this is the meaning, the important meaning of commitment. So we could call it the supreme commitment, or the supreme way of living, the sublime way of life. This is what the Buddha called it, the Brahmacharya. And this is a word worth our attention. ดังนั้นจึงอยากจะให้เป็นที่ยุติกันว่าเราจะเล็งถึง Buddhist way of life เราจะพูดถึงอริยสัจในฐานะเป็น Buddhist way of life เขาใช้คำนี้เป็นหลักหรือเป็นใจความสำคัญ And so therefore we will approach things as the Buddhist way of life. When we discuss the noble truths, we'll be looking at them as the Buddhist way of life. แล้วคำนี้ก็เป็นชื่อของ Noble Eightfold Path อยู่แล้วคืออัตถังคิกมรรคอยู่แล้วนั่นเป็นตัวแทนพุทธศาสนาที่เราจะทำความเข้าใจกัน And then this word, the Buddhist way of life, corresponds exactly with the Noble Eightfold Path, which is the heart of Buddhism, in which we will discuss later. ที่เนื่องจากเป็นของไม่เคยได้ฟังมาแต่ก่อนมันก็ต้องใช้คำว่า new เข้ามาจะเป็น new way of life Because this is something we've never heard of before, it's necessary that we use the word new and call it the new way of life, a new way of life. เมื่อ way เป็นของใหม่ไอ้ life ที่พบมันก็ต้องเป็น new life ไปด้วย
มันเราจะเพ่งเล็งถึงคำว่า new life เป็นหลัก And so when it's all new, then the life that we discover is a new life. And so we'll stress this point of new life. ที่นี่คำว่า new นี่ ไม่ได้หมายจะเพียงว่าแปลกหรือใหม่คอยมีความหมายที่เรายังไม่เคยใช้ไม่เคยพบคือ new ในที่นี้หมายถึงเหนืออิทธิพลของ good and evil มันไม่ได้เก่าไม่ได้ใหม่เป็นของธรรมดาอย่างนั้นแต่มันเนื่องจากเราเพิ่งจะพบเพิ่งจะได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติจึงจะใช้คำว่า new เล่น new คำนี้มีความหมายว่าอยู่เหนืออิทธิพลของบวกหรือลบหรือดีหรือชั่ว good and evil. When we say new, it doesn't just mean strange or different. It means new in the sense that we've never seen it before, we've never heard of it before, we've never just come across this before. And so to us it's entirely new. But really, it's not new at all. It's been around for so long that we can't even say it's old. So when we say new, it means it's new for us, new for those of us who are discovering it for the first time. And in this respect, the real meaning of new is to be above and beyond all influence of good and evil. This is what will be truly new for us, to be above, to be beyond good and evil. ถ้าพูดอย่างวิทยาศาสตร์ก็ว่าเหนือdualism นั่นแหละเป็นความหมายที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเข้าใจ พูดอย่างเต๋าก็เหนือยินเหนือแยงคือไม่บวกไม่ลบถ้าพูดอย่างอะไรศาสนาคริสต์เก่าตอนต้นที่สุดของ Old Testament ก็พูดถึงเนื้อ good and evil รู้จัก good and evil แล้วก็อยู่เหนือ good and evil พุทธศาสนานี่ก็เหมือนกันเนื้อคู่บวกและลบทุกคู่แห่งการที่สามารถมีชีวิตอยู่เหนือความหมายของสิ่งที่เป็นคู่นี่เรียกว่าใหม่ชีวิตใหม่สำหรับเรา If we speak kind of philosophically, we can say that this is to be above all dualism, all duality. Or if we use the terminology of Taoism, then we could say to be above yin and above yang, meaning to be above the positive and above the negative. If we speak in Christian terms, especially as it's expressed in the very beginning of the Christian Bible, then we say to be above good and above evil. In Buddhism, we could accept all of these, to be above all pairs of opposites, all of those pairs, those dualisms, where good is opposed to evil, positive opposed to the negative, yin is opposed to yang.
To be above all this is the meaning of the new life. ท่านก็เห็นอยู่เองแล้วว่า New Testament ไม่มีพูดถึง Beyond Good and Evil แต่ Old Testament คำแรกๆจะมี Beyond Good and Evil นั่นขอเข้าใจว่ามันเป็นหัวใจของอะไรคริสต์เก่าหรือเก่าก่อนคริสต์จะเรียกว่าศาสนาอะไรดี You might have noticed that in the Bible there's no place in the New Testament that talks about being above good and evil. But there is a place in the Old Testament, in the very first chapters of Genesis, that talks about being that talks about or discusses being above all good and all evil. So we don't know if we should say that this is a Christian teaching or the teaching before Christianity or whatever. But there's this very important truth revealed at the very beginning of the Bible. Living a life above all of the power of good and evil. ขอให้เราใช้คำว่า New Way of Life หรือ New Life ที่อยู่เหนืออิทธิพลของ Positive และ Negative เมื่อเป็นอย่างนี้มันไม่กระทบกระเทือนถึงศาสนาของบิดามารดาของท่านทั้งหลายโดยเฉพาะเช่นคริสเตียนไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนศาสนาคงถือไว้ตามเดิมได้แต่มาศึกษา New Way of Life เพื่อให้อยู่เหนืออิทธิพลของบวกและลบแล้วก็เป็นหัวใจของคริสเตียนคริสต์เก่าก่อนคริสต์นั่นด้วยนี่เห็นว่าเป็นการดีที่สุดที่ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาใครๆก็ไม่ต้องเปลี่ยนศาสนาในเมื่อจะมาศึกษา New Way of Life หรือ New Life เอง So let's use the term a new way of life. The new way of life. This is a term that's accessible to everyone. It should be acceptable by all. If we use this approach, this term, the new way of life, then there doesn't have to be any conflict, say, with our parents who maybe hold to a certain religion such as Christianity or Judaism. And if we come to, in order to understand the new way of life, then it's not necessary for us to convert or change our religion. If we follow a certain religion, that's fine. And we're just coming, we don't have to end that. We're just coming to get to the heart of the new way of life. This is something that all of us can do, finding this way of life that is beyond or above good and evil. Because then there's nothing that when the mind or when we're above all the power of all good and evil, then nothing can shake the mind. Nothing bothers, nothing annoys the mind. And then one is free. And then life is truly new. So let's talk about the new way of life. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนอยู่แล้วก็จะเป็นคริสเตียนมากขึ้นจนถึงที่สุดอย่างเต็มที่คืออยู่เหนือ good and evil
ตามคำสอนคำสั่งของพระเจ้าที่สอนบังคับผัวเมียคู่แรกอาดัมแอนด์อีฟอย่ากินผลไม้ที่ทำให้รู้ good and evil แล้วก็ attachment ความเป็นคริสเตียนถึงที่สุดตามแบบโอลด์เทสตาเมนต์อยู่ที่ตรงนั้นเมื่อท่านเป็นคริสเตียนอยู่แล้วท่านจะเป็นคริสเตียนนักขึ้นไปอีกจนถึงที่สุดเพราะ new way of life. Those of us who come from the Judeo-Christian traditions, if through the new life we will become truly Jewish or truly Christian, whichever it is we follow, by discovering the new life that is above the influence of good and evil, then this will follow exactly the instruction that God gave to Adam and Eve at the beginning of the Bible, where God told Adam and Eve not to attach to good and evil. If one attaches, then one will die. So to truly follow these instructions of God is to be a perfect Jew or a perfect Christian. And so this is done by discovering the new life. ถ้าท่านยังติดใจในคำว่า religion ก็ขอทำความเข้าใจกันเกี่ยวกับคำนี้ด้วยเหมือนกันตามปกติรู้กันอยู่แล้วว่า religion หมายถึงการปฏิบัติ observation อย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์ผูกพันกับสิ่งสูงสุดคือพระเป็นเจ้าแต่ถ้าเอาคำว่า religion มาใช้กับพุทธศาสนาไอ้สิ่งสูงสุดนั้นจะต้องเปลี่ยนจากพระเป็นเจ้ามากลายเป็นนิพพานนะนิโรวานนิพพานการปฏิบัติที่ทำให้มนุษย์ผูกพันกันกับสิ่งสูงสุด สิ่งสูงสุดนั้นต้องเล็งถึงนิวานนิพพานแล้วคำว่า religion ก็ใช้กันได้กับพุทธศาสนา For those who are still stuck on the word religion, we should check what this word actually means. The old definition that we can find in the Latin roots of the word is the observations, that means practices or way of living, that tie humanity to the highest thing. Now for many, this means it ties humanity to God. For many, the highest thing is taken to be God. But if we use the word religion in terms of the Buddha Dhamma, then we have to understand that the highest thing is understood to be Nibbana. In Buddhism, the highest thing, the supreme thing is Nibbana, or the Sanskrit pronunciation is Nirvana. ทั้งหมดนี้เป็นการทำให้ท่านทั้งหลายเข้าใจรู้จักตัวจริงตัวแท้ของพุทธศาสนาเราจะใช้คำอะไรดีแต่มาเห็นว่า Buddhism เนี่ยคำนี้คงใช้ไม่ได้แต่ในนั้นก็ได้ใช้กันแล้วก็ขอเอาความหมายของ Buddhism ให้ถูกต้องมันเป็น way of life ที่จะทำให้ผูกพันกันกับสิ่งสูงสุดคือนิพพานตามที่เรียกในพุทธศาสนา So everything we've said so far has been said with the purpose of helping us to understand what is meant by the word Buddhism, or at least what ought to be understood by the word Buddhism. Really, we don't think this word is very appropriate. However, it's been used so much and so often and for so long that it's
hard to avoid it. So at least if we use this word because it's convenient, we'll have a proper understanding that Buddhism, when we say Buddhism, it means that way of life which unites humanity with the highest thing, which unites humanity, which unites the human being with Nibbana. เดี๋ยวนี้มันจำเป็นเสียแล้วที่เราต้องใช้คำว่า Buddhism จะขอร้องให้เข้าใจความหมายของ Buddhism นี้ให้ถูกต้องพุทธศาสนานี่ไม่สงวนไอ้สิ่งที่เรียกว่า authority นี่ไม่มีในพุทธศาสนาไม่ได้สงวนว่าอย่างนี้ของฉันต้องเป็นอย่างนี้แต่ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นความจริงของธรรมชาติที่ใครจะสงวนสิทธิลิขสิทธิ์ไม่ได้พุทธศาสนามุ่งหมายอย่างนี้ไม่มี authority. And so, since we have to use the word Buddhism because it's so common, we request that everybody understand its correct meaning. However, all we can do is request this because we don't have any authority to demand that you do so. In Buddhism, there is no authority anywhere. Nobody has the right or the copyright or the legal power to insist or demand that things be a certain way. In Buddhism, all authority is with nature. There is no authority resting in any individual, organization, or church. The only authority is in nature. So we just request for our mutual advantage and benefit that we understand the word Buddhism as we have been discussing it. คำกล่าวของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยท่านกล่าวว่าฉันเป็นแต่ผู้ชี้ทางท่านเป็นผู้ที่ต้องเดินทางเองฉันเป็นแต่ผู้ชี้ทางนี่คำว่าทางนี่มันเป็นของธรรมชาติถ้าท่านเป็นคริสเตียนท่านจะต้องนึกถึงคำหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ตรัสว่าตัวฉันนี่แหละคือทางแต่มักจะเข้าใจผิดในคำนั้นถ้าเข้าใจถูกว่าพระเยซูคริสต์เป็นตัวทางอย่างไรแล้วมันก็จะมาได้ความหมายอย่างเดียวกันกับที่ว่าพุทธศาสนานี่เป็นตัวทางพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ทางการเดินทางเป็นของท่านทั้งหลาย In the words of the Buddha, who said, I merely point the way. You yourselves must walk the way. The Buddha said, I merely point the way. You must walk the way yourselves. This word, the way, here is very similar to the words of Jesus Christ, who said, I am the way, I am the way. But this is generally understood in a way very different, or with a meaning different from the meaning the Buddha used in saying, I merely point the way, you must walk it yourself. So we should be very careful to understand what is the meaning of the way that Christ was talking about. In Buddhism, the Buddha is not the way. The Buddhism, or the Buddha Dhamma, is the way. And the Buddha is the one who points that way out to us who haven't noticed it yet.
in order that we may walk it for ourselves. ในบรรดาศาสนาทั้งหลายที่เป็นประเภททีอิสคือมีพระเจ้าเนี่ยเขาก็ต้องมีสิ่งที่มาจากพระเจ้าพระเจ้ามอบมาเป็น revelation อะไรทำนองนั้นมาจากพระเจ้าแต่ในพุทธศาสนานี้ไม่มีสิ่งทำนองนั้นมาจากความจริงของธรรมชาติที่ค้นพบที่นี่ความจริงของธรรมชาติที่ค้นพบแล้วมาบอกมันจึงต่างกันอยู่บ้างอย่างนี้ แต่ว่าข้อนี้ไม่เป็นไรเราดูแต่ว่าเขาพูดว่าอย่างไรมันจะดับทุกข์ได้อย่างไรกันแล้วกันมันจะมาจากเบื้องบนโลกพระเจ้าหรือมันจะพบกันที่นี่ก็สุดแท้ขอให้เอาความสำคัญมันจะดับทุกข์ได้อย่างไรก็พอแล้ว In all the theistic religions, it is said that the religion has been revealed to mankind by God. The religion is a revelation from God. But in Buddhism, we don't talk like that. In Buddhism, the Buddha Dhamma is something that has been discovered here in this world, has been discovered within nature, and then taught, explained, pointed out. And so there's this difference in the way the theistic religions and the way Buddhism speak. But really it's not a big deal. It's nothing to get excited about. The important matter is whether it can extinguish suffering or not. If it can get rid of suffering, if it can end suffering, then that's all that matters. Whether it comes from up above in the kingdom of God and then is revealed down here on earth, or whether it's discovered here within this natural life here on earth. Either way, if it ends suffering, then it's everything we need. เราอย่ามาเสียเวลาทะเลาะกันว่าความจริงนี่มาจากพระเจ้าหรือความจริงนี่เราค้นพบจากธรรมชาติที่นี่เราอย่ามาเถียงมาทะเลาะกันหรือว่าเอาใครผิดใครถูกในตอนนี้แต่จะเอาที่ว่าสอนว่าอย่างไรความจริงนี่ว่าอย่างไรความจริงนี่จะดับทุกข์ได้หรือไม่นี่ดีกว่าเราจะพบ new way of life ที่แท้จริงจะมาจากไหนก็ตามเถอะจะเป็น new way of life ที่มันดับทุกข์ได้จริง So please don't waste any time arguing about where the truth comes from, whether it comes from God or we discover it for ourselves in nature. There's no benefit at all arguing about such points. We should put all our attention, give all our interest and energy to discovering what the truth really is, and then finding out, can this truth end all suffering? How can this truth end suffering? It's not so important where the truth comes from, but is it really the truth? If it's the truth, it will end all suffering. And so this is the point that deserves our attention. The other matters can be left aside. There's no need to get into arguments and conflicts over such unimportant things. นี่เรื่องมาจากพระเจ้าสิ่งที่มาจากพระเจ้านั้นเก็บไว้ก่อนจะพูดกันแต่ในฝ่ายพุทธศาสนาที่เป็นธรรมชาติค้นพบธรรมชาติที่นี่แล้วก็บอกกันที่นี่นี่จะพูดกันในส่วนพุทธศาสนาอย่างนี้แล้วมันก็เกี่ยวกับคำว่าธรรมะอีกนั่นเองเพราะธรรมะแปลว่าธรรมชาติหรือ nature. And so all the perspectives or approaches about God, for now we can put those aside.
and we'll talk exclusively of the way in Buddhism, or the way of Buddha Dhamma. This is the truth in the way of life that has been discovered within nature right here. And then after that discovery has been pointed out, explained, and taught throughout the years. And so we'll be talking about that which we can find for ourselves within nature, which brings us back once again to the word Dhamma. Dhamma means nature. It means the truth of nature, natural truth. And this is what we'd like to talk about. ทีนี้อยากจะให้ทราบความหมายของคำว่าธรรมหรือธรรมะนี่ให้สิ้นเชิงหมดจด มันมีความหมายอยู่สองคำคือธรรมชาติหรือธรรมชาตินี่คำหนึ่งแล้วมีคำว่าธรรมตาธรรมดาในภาษาไทยอีกคำหนึ่งธรรมชาติกับธรรมดานี่สิ่งเดียวกันนะแต่ว่าธรรมดานี่มันมีความหมายกว้างมาถึงไอ้เรื่องธรรมดาสามัญเล็กๆน้อยๆhabitual attitude ต่ำๆนี่ของใครก็ตามก็เรียกว่าธรรมตาหรือธรรมดาเช่นคนนี้ขี้โกรธเป็นธรรมดาคนนี้ขี้เหนียวเป็นธรรมดานี่ก็เรียกธรรมดานี่ก็เรียกธรรมนั่นเองธรรมชาติหรือธรรมดานี่ความหมายอย่างเดียวกันคือที่เป็นอยู่เองตามธรรมชาติ จนกระทั่งเป็นนิสัยของคนแต่ละคนก็เรียกว่าธรรมดาความหมายของคำว่าธรรมคำเดียวมันกว้างขวางอย่างนี้มันจึงลำบากบ้างในการที่จะศึกษาจะขอเข้าใจคำว่าธรรมชาติว่าอย่างนี้ We'd like to discuss the meaning of the word Dhamma a bit. Dhamma means nature or Dhamma Jati. Dhamma Jati means birth. So born in Dhamma or born through Dhamma, born of Dhamma. This is literally what is used to mean the word in English nature. Nature, everything that is born out of Dhamma. This is what we mean by nature. So Dhamma means nature. But there's another word, Dhammada, or in Thai, Dhammada, which means ordinary. It just means all these ordinary, regular things all over the place. It can even be used regarding people when certain aspects of character are so common or ordinary in a person that they become habitual. We say that this person is ordinarily angry, or this person is ordinarily stingy, or this person is ordinarily afraid, meaning they have this habit, or this is their character. So Dhammada is just means ordinary. Dhammajati is natural. Really, these words mean the same thing. There's a bit of a literal difference, but when we say natural, when we say ordinary, it means the same thing. And this is some of the meaning of the word Dhamma. The word Dhamma is so broad and extensive, it takes a while to study it thoroughly. And so we need to give it some time. เข้าใจว่าคำว่าnormal สีทุกระดับทุกขนาดนั้นจะใช้ได้กับคำว่าธรรมดาหรือธรรมตาเดี๋ยวนี้ต้องการจะให้รวมคำว่าธรรมชาติกับคำว่าธรรมดาเนี่ยเข้าด้วยกันนะจะได้ความหมายแท้จริงของคำว่าธรรมะเฉยๆ We understand that the word normalcy fits the word Dhammada the best.
that we can use the word normalcy on all levels. Normalcy on the lowest level to the highest level. This is what we've meant by Dhamma. This is an important meaning of Dhamma. เอาล่ะเป็นอันว่าเราจะใช้คำว่าธรรมชาติซึ่งรวมทั้งธรรมดาด้วยเนี่ยให้เป็นความหมายของคำว่าธรรมะคือธรรมชาติแล้วเราจะศึกษาความหมายของคำว่าธรรมชาตินี่ให้ชัดเจนกันต่อไป So we can take the word Dhammajati or nature as the meaning of Dhamma. But this meaning of nature includes the meaning, the sense of normalcy. So nature and normalcy we can take as the meaning of Dhamma. And then this nature is what we'll study further. แม้คำว่า nature จะไม่ถูกตรงเพงตามความหมายคำว่าธรรมชาติก็ตามแต่เราจำเป็นจะต้องใช้คำว่า nature แล้วขอให้ถือเป็นหลักว่าธรรมชาติหรือคำว่า nature ในพุทธศาสนานี่มีอย่างเดียวไม่มี super nature ไม่มี super natural ไม่มี super nature คือมัน nature ไปหมดจะ super หรือไม่ super แล้วก็เป็น nature เป็นธรรมชาติไปหมดนะคำว่าธรรมชาติมันหมายความอย่างนี้ nature อาจจะไม่เท่ากับคำว่าธรรมชาติก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันจำเป็นเสร็จแล้วที่เราจะต้องใช้คำว่า nature กับคำว่าธรรมชาติ Now the English word nature probably doesn't fit exactly with the word Dhammachati, but we don't have any other word in English to use, and the word nature is close enough, it's good enough, and so we're forced to use the word nature. But when we use this, please understand that nature includes everything. There isn't an ordinary nature and then some super nature. In Buddhism, we don't use the word supernatural. We don't see that there's really any such thing. Supernatural is just for the people who haven't understood all of nature, and so they separate off the part that they don't understand and call it super. But in Buddhism, all of it is nature. Whether it's super or not super, it's all Dhammajati. ทีนี้มาดูกันถึงคำว่าธรรมะในฐานะที่เป็น nature ความหมายของคำว่าธรรมะในฐานะเป็น nature นี่ขอแบ่งออกเป็นสี่ความหมายหรือ4 category nature อันหนึ่งแล้วก็ law of nature อันหนึ่ง duty in accordance with the law of nature นี่อีกอันหนึ่ง results from the duty นี่อีกอันหนึ่งเป็น4อย่างนี้แต่แม้ทั้ง4อย่างนี้ก็ยังคงเรียกได้คำเดียวว่า nature. So now that we understand that Dhamma is nature, this word nature can be viewed in 4 aspects or analyzed into 4 aspects. The first is nature itself. Then there is the law of nature. Within all nature we can find the law of nature. Then the third meaning is duty in accordance with the law of nature. And fourth, the results of that duty. All 4 of these meanings, or all 4 of these are all part of or included in the word nature or Dhamma.
ขอให้สนใจคำสี่คำนี้ให้เข้าใจดีที่สุดนี่จะเป็นการง่ายที่สุดที่จะเข้าใจคำว่าอริยสัจจะอริยสัจจะเนเจอร์ทุกๆอย่างก็มีความเป็นอริยสัจจะความจริงอันยิ่งอันประเสริฐ Law of nature ก็เป็นอริยสัจจะเป็นความจริงหนึ่ง Duty in accordance with the law of nature ก็เป็นอริยสัจจะเป็นความจริงที่ต้องมีที่ต้องทำแล้วก็ผลที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่มันก็ยังคงเป็น nature เอาทั้งสี่ความหมายนี้มาเป็นสิ่งที่เราจะศึกษาจะเรียนรู้ให้ทั่วถึงแล้วเราก็จะรู้อริยสัจอย่างทั่วถึง If one understands all these aspects of nature, of Dhamma that we're discussing, then it will be quite simple to understand the noble truths, the Ariya Sacca. Nature, all things, all nature. This is one noble truth. And then the truth of nature is another noble truth that must be known, that must be understood. And then the duty in accordance with the law of nature. This is another duty which we must develop and is another noble truth that we must develop and fulfill. And then the results of that duty, the result of that duty, this is yet another noble truth that is to be realized, to be penetrated. So all of these natures, all these aspects of nature, all this Dhamma that we've talked about is not something separate than the Four Noble Truths. And so understanding Dhamma, understanding nature, will allow us to understand the Ariya Sacca, the Noble Truths. ขอร้องอีกครั้งหนึ่งว่าขอเน้นสี่คำสี่คำนี้อีกครั้งว่า nature law of nature duty in accordance with the law result in accordance with the duty เราพูดสั้นๆสี่คำว่า nature แล้วก็ the law แล้วก็ duty แล้วก็ result สี่คำสั้นๆ nature law duty result สี่คำนี้เข้าใจให้ดีๆแล้วจะเข้าใจทั้งหมดของอริยสัจ Let us repeat this once again because it's of such tremendous value that if we understand these four words, then we will have no trouble understanding the noble truths and understanding life. There is nature, the natural law, duty in accordance with natural law, and the results in accordance with duty. Just these four words, we should be very careful to remember them and understand them. Nature, law, duty, result. Nature, law, duty, result. Please give these four words your careful attention. ทีนี้ก็ก็มาถึงใจความสำคัญ ที่ว่าท่านทั้งหลายจะต้องศึกษาสิ่งทั้งสี่นี้จากตัวเองจากชีวิตเองไม่ใช่จากหนังสือไม่ใช่จากโรงเรียนหรือจากปาฐกถาหรือแม้จากการคิดค้น reasoning speculation ไม่ต้องมีอย่างนั้น
จงดูให้เห็นว่าตัวนี้ตัวร่างกายนี้ก็เป็นเนเจอร์แล้วกฎที่ควบคุมร่างกายนี้อยู่ก็เป็น law of nature แล้วร่างกายนี้ต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลามันก็เป็น duty ที่มีอยู่ที่ร่างกายนี้แล้วผลที่ได้รับเป็นความสุขหรือเป็นความทุกข์ก็ตามใจมันก็ปรากฏอยู่ที่ร่างกายนี้มันจึงมีคำพูดสั้นๆว่าจงศึกษาพุทธศาสนาที่ร่างกายนี้ These truths of nature, all these meanings or aspects of nature must be studied, must be learned right here. We can't learn about nature from books, from listening to lectures, from thinking, from philosophy, from speculation, from reasoning. None of these things will allow us to actually know nature in its various manifestations. But if we just study life itself, everything is right there. All we need to know is right there. If we study the body is an aspect, is part of nature. And this body is subject to physical laws, to natural laws. The body is under the power of these various natural laws. And then the body must always act, always has a duty to perform according to those laws. And then there will be a result according to that duty, either happiness or suffering, pleasure or pain, always arising depending on how the body does its duty. So all four of these can be discovered right here, even in the body, but never in books or in lectures or by reasoning. พระพุทธเจ้าทรงกำชับว่าศึกษาคือหาให้พบให้รู้จัก truth ทั้งหมดนี้จากร่างกายนี้แต่ต้องเป็นร่างกายที่กำลังมีชีวิตอยู่คือรู้สึกคิดนึกได้ร่างกายนี้ที่ยังมีชีวิตอยู่รู้สึกคิดนึกได้ที่ยาวเพียงประมาณวาเดียวเนี่ยวันฟ้าทำลองเนี่ยเท่านี้ในนี้เท่านี้จะหาพบไปเนเจอร์คือทุกๆความหมายของเนเจอร์ทั้งสี่ความหมายในร่างกายนี้ขอสนใจที่ร่างกายนี้ที่ยังมีชีวิตเป็นอยู่ตายแล้วใช้ไม่ได้ The Buddha himself said that all the truths we need to know, everything we need to know, can be discovered here in this body and nowhere else. All the truths we must know can be found right here in this body. But it must be a living body. If the body's dead, well then forget it. You can't learn very much from it. But when the body is alive, when there's life here, then all the truths can be discovered. When we mean alive, that means there is the ability to experience. There's feeling, there's sensation, there's thought, there's perception. With this living body, with feeling, experience, perception, thought, in that we can learn every truth that we need to know. เรามาดูกันถึงความหมายแรกที่คำว่า nature มันทั้งหมดทั้งจักรวาลก็ตามใจแต่ว่าที่สำคัญที่มันมีอยู่ในตัวเราที่เป็นร่างกายนี่มันจะเป็นอะตอมหรือเป็นกลุ่มของอะตอมหรือจะเป็นธาตุ element อะไรก็ตามที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นร่างกายนี่ทุกๆ particle ของมันนั่นน่ะเป็น nature
ที่จะต้องหาให้พบในร่างกายนี้ในร่างกายนี้ว่าเริ่มต้นยังไงครับเนเจอร์ที่ต้องหาให้พบในร่างกายนี้ที่มันอยู่ทั่วจักรวาลนั้นไม่จำเป็นครับ The nature that we must discover in this body, it's not really different than the nature that's all across the universe. But that nature out there, we don't really need to study. We just need to study the nature within this body, the nature of all the atoms and the clusters of atoms, the various elements that are brought together, compounded together to make up this body. This nature in here is what we need to know. The nature all over the universe, it's a little bit too much. นอกจากจะรู้จักตัวมันเองแล้วเรายังจะต้องรู้จักการกระทำของมันร่างกายนี่มันยังมีการกระทำการพูดการคิดการรู้สึกอะไรต่างๆนี่ก็รวมอยู่ในคำว่า nature คำเดียวที่มีอยู่ในร่างกายนี้ And then with this body there are various actions. There are physical actions and movements. There is speech. There is thought, memory, and all kinds of mental processes. All of these are included in the word nature. These are all included in the truth of nature that we ought to understand. เราชอบเรียกกันโดยคำสั้นๆสองคำว่า Nama and Rupa Mind and Body ในเรื่องของ Mind ไปแยกดูมีกี่อย่างในเรื่องของ Body กายไปแยกดูมีกี่อย่างรวมกันครั้งแรกนี่ก็เป็น Nature pure Nature ในร่างกายนี้ Mind and Body We like to call it Nama and Rupa, or mind and body. So take a good look at it. In Nama, in mind, how many different things and aspects and processes are going on? How many different things and aspects and processes are going on? And in the body, in Rupa, how many different things are happening? All of these together are nature, are the pure nature of life that is to be understood. ที่นี่ก็มาถึงความหมายที่สองคือ law of nature ที่ไหนมี nature ที่นั่นต้องมี law of nature ติดอยู่ที่นั่นด้วยเช่นในร่างกายเราเนี่ยเป็น nature มันก็มี law of natureควบคุมร่างกายบังคับให้เป็นไปจิตใจนี่ก็เหมือนกันมันก็มี law of nature บังคับควบคุมให้เป็นไปนั้นสิ่งอันนี้เป็นไปตาม law of nature เช่นว่ามันจะต้องไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาบ้างหรือมันจะต้องเกิดขึ้นมาแล้วดับลงไปเพราะเหตุอย่างนี้ปัจจัยอย่างนี้หรือมีกฎอันยืดยาวที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ยควบคุมอยู่หมดทั้งหมดนี่เลยนี่ว่า law of nature ที่ควบคุมอยู่ที่ nature ที่มีอยู่ในตัวเรา Wherever there is nature, there is the law of nature right there as well. So in this body, the body is always under the control, under the power of the law of nature. Everything the body does is governed by the law of nature. And then the nature of the mind is the same. The mind, everything the mind does, all of the mind and its manifestations are governed by the law of nature. The body is subject to physical laws,
and then the mind to mental laws. Wherever there is nature, there is natural law. The mind specifically is subject to the natural law that we call paticca samuppada, dependent origination, that the mind works like this and like this and like this. It doesn't work in another way. That's how things are. That's the law of the mind. So anywhere we find nature, there we can find also natural law. ความหมายของ law of nature นี่มีอยู่เป็นสองชั้นคือ the law of nature นั่นเองด้วยและความที่มันต้องเป็นไปตามกฎนั้นคือความที่ต้องเป็นไปตาม the law of nature นี่ด้วยสองอย่างนี้ก็ยังคงเรียกว่า the law of nature อยู่นั่นแหละ So then there is this law of nature that things must be impermanent. If we observe the mind, for example, we'll discover the law that it all must be impermanent, constantly changing, unsatisfactory, or oppressive and not self. Seeing that everything that must arise through certain conditions and then must cease through the ceasing of conditions. This is the law of nature that we can find everywhere. And so in the law of nature there are two levels. The first level is that the law of nature is like this. It's not something else, it's like this. And then the level that things must happen according to the law of nature. There's just no other way. The law of nature is like this, and everything must happen in line or according to the law of nature. เราจงดูให้รู้จัก law of nature ที่มันควบคุมอยู่แล้วอำนาจที่มันบังคับเราให้ต้องเป็นไปตามนั้นนั่นก็ยิ่งหนักขึ้นไปอีกมันมีกฎมีการบังคับที่ต้องเป็นไปตามกฎนี่law of natureมันมีอำนาจถึงอย่างนี้ดูให้ดีๆแล้วให้เห็นชัดจะรู้ธรรมะง่ายที่สุด We need to look as carefully as we can until we see that the law of nature is what the law of nature is like, exactly what it is like. And then further to see that it controls us, it forces us to be like this, for things to happen like this. We must look until we see that we're completely under the power of the law of nature. If we look closely enough, carefully enough to see this, then it is not at all difficult to understand Dhamma. ทีนี้ก็มาถึง nature ในความหมายที่3คือ duty law of nature มันบังคับอยู่อย่างนี้และชีวิตนี้ก็ต้องตอบสนองต้อง respond ต่อ the law of nature นี่เรียกว่าหน้าที่ในภาษาไทยแต่ถ้าเรียกตามภาษาอินเดียโบราณก่อนนั่นก็คือคำว่าธรรมะนั่นเองคำว่าธรรมะแต่โบราณก่อนพุทธกาลนู่นตั้งมนุษย์เริ่มรู้จักสิ่งที่เรียกว่า duty เนี่ยคำว่าธรรมะได้เกิดขึ้นในประเทศอินเดียในสมัยโบราณนั่นคำว่า duty กับคำว่าธรรมะนั่นน่ะมันเป็นสิ่งเดียวกัน And when there is this law of nature that controls us, that forces things to be in a certain way or to happen in certain ways, then life must respond to that.
Human beings must respond to that, and that response is called duty. In Thai it's called nati, which translates duty. In India, even way before the Buddha, when people first became intelligent to understand this duty of life, they called it Dhamma. So the word Dhamma is very ancient, going back way back into the beginnings of Indian civilization. And they've known this word Dhamma, or duty, this necessary response of life, especially of the human being, to the power of the law of nature. เราบอกไม่ได้ว่าใครเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้สังเกตเห็นสิ่งที่เรียกว่า duty เราบอกไม่ได้นะแต่มันก็ได้มีแน่นอนมนุษย์คนแรกได้สังเกตเห็นสิ่งที่เรียกว่า duty และรู้จักมันอย่างยิ่งว่ามันสำคัญถ้าไม่ทำ duty มันต้องตายถ้าไม่มี duty มันต้องตายมันสำคัญถึงอย่างนี้มนุษย์คนแรกเรียกคำนี้ขึ้นมาโดยความหมายอย่างนี้แล้วก็บอกต่อกันมาเรื่อง duty ดีขึ้นมากขึ้นคำว่าธรรมะก็เจริญมากขึ้นมาถึงยุคพระพุทธเจ้าก็รู้ความหมายสูงสุดของคำว่าธรรมะจึงต้องมีธรรมะในความหมายว่า duty ถ้าไม่มีต้องตาย We can't really say who the first human being was that came to understand this word duty or Dhamma. We don't know who the first person was, but there had to be someone who observed nature very carefully until they realized that there was this duty. So someone somewhere first understood the duty and understood it so well that they saw without this duty, without doing that duty, that we must die. And then since this understanding of duty has been passed along, and the understanding has developed and grown until the time of the Buddha, when the understanding of Dhamma, of duty, was taken to its highest level and has not been improved upon since. This understanding of Dhamma, of duty, has been developing with humanity for a long time. And it's the thing that must be done. Otherwise we will die. So Dhamma, duty, is something we have to have. We must have Dhamma in this sense of being the duty. ถ้าถามว่าใครเป็นผู้บัญญัติหรือกำหนดหรือ establish duty ขึ้นมามันก็ตอบได้ตามที่เรามีกันอยู่ถ้าเป็นทีซึมก็บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนด duty แต่ถ้าเป็นบุดดิซึมก็ตอบว่าธรรมชาติเป็นผู้กำหนด duty. If we ask, well then who established or set up or laid down this duty? We can answer according to the various approaches that we already have. In the theistic religions, then we must say that God established this duty. It was God who laid down the duty. But in Buddhism, we just say that nature, that Dhamma, that nature is what set forth or established this duty. ดังนั้นเมื่อท่านจะศึกษาเรื่อง duty ท่านต้องอย่าให้มีการ
ขัดแย้งกันถ้าท่านยังจะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้กำหนดดิวตี้ก็ขอให้เอากฎของธรรมชาตินั่นแหละเป็นพระเจ้าแล้วเราก็จะไม่มีการขัดแย้งเพียงแต่ชื่อต่างกันแต่สิ่งความจริงกันตัวเดียวกันกฎของธรรมชาติเนี่ยคือพระเจ้าผู้กำหนดดิวตี้แต่พุทธศาสนาไม่มีพระเจ้าแล้วมันจึงเอาตัวธรรมชาติหรือตัวกฎของธรรมชาติเป็นผู้กำหนดดิวตี้คือธรรมะต้องมีไม่มีจะต้องตาย So please don't fall into any arguments or start fighting about who it was that established this duty. We need all of us just to study and come to understand this duty. Those who like to say that God is the one who laid down the duty, fine. But we would suggest to you that in saying so, one ought to understand that it's the law of nature that is God, or that what is meant by God here is the law of nature. In Buddhism, this is quite clear, that duty comes from the law of nature, that it's the law of nature that stipulates that if this duty is not done, we die. ถ้าไม่มีดิวตี้ ก็จะเห็นได้ทันทีว่ามันต้องตาย เป็นคนนี่ก็ต้องตายสัตว์เดรัจฉานก็ต้องตายต้นไม้ต้นไรนี่ก็ต้องตายไม่พูดถึงเทวดาถ้ามันมีเทวดาไม่ทำดิวตี้มันก็ต้องตายเหมือนกัน แม้ชีวิตจะเล็กที่สุดเซลล์เดียวชีวิตของเซลล์เดียวเซลล์ตัวเดียวก็ยังต้องทำดิวตี้ของเซลล์เดียวทั้งหมดมันต้องมีดิวตี้ไม่มีดิวตี้ก็คือตายดิวตี้คือธรรมะดังนั้นชีวิตทุกระดับต้องมีดิวตี้ถ้าไม่มีต้องมีธรรมะถ้าไม่มีมันก็ต้องตาย Without duty it must die. Without duty it must die. This is something we can observe anywhere we look. In people, if there isn't any duty, then people die. Or in animals, if there isn't duty, then they die. Even in trees, if trees don't perform their duty, then they die. Even in the smallest living things, even in a single cell, if that cell doesn't do its duty, it dies. So from the simplest forms of life to the most complex, all life must have duty. Without this duty, life dies. This duty, this Dhamma, is absolutely necessary. It's so necessary there's no even questioning of the fact once we've observed it. เราเห็นได้หรือยอมรับได้ว่า เซลล์หรือกลุ่มของเซลล์มันต้องทำหน้าที่อยู่ตลอดเวลาไม่มีว่างเว้นนั่นเป็นธรรมะของเซลล์ธรรมะของเซลล์กลุ่มของเซลล์ธรรมะของกลุ่มของเซลล์เมื่อมันประกอบกันเข้าเป็นเนื้อหนังเป็นโลหิตเป็นอะไรต่างๆทุกส่วนนั่นก็ต้องมีดิวตี้ก็ต้องมาเป็นมือเป็นเท้าเป็นตาเป็นหูเป็นมันก็ต้องมีดิวตี้ของมันนั่นคือธรรมะของอวัยวะ ที่ประกอบกันขึ้นเป็นชีวิตธรรมะคือดิวตี้คือธรรมะทุกเซลล์ทุกกลุ่มของเซลล์ทุกอวัยวะของร่างกายต้องมีดิวตี้ถ้าไม่ทำก็คือตาย Every cell in the body has its duty. And then when the cells gather together into groups, each of these collective groups, or each of these groups has
its collective duty. And so when the cells form together and form the blood, the muscles, the bones, all of these have their duty. And if these duties are not performed, then the cells die, the groups of cells die, the body dies. These things come together and form hands, feet, ears, and all the parts and organs of the body. And each of these has its duty. If these duties are not done, if these duties don't exist, then the thing dies. And so life in all aspects, on all levels, from the basic little parts of the cells, and even the little ingredients of the cells, the ribosomes and nucleus and all that, up through the groups of cells, and then the organs that are collected together to form a living being, a life. All of these must perform their duty. Life must do its duty, or it will die. Without Dhamma, life dies. Life, we cannot survive without Dhamma. ทีนี้เราก็มีการแบ่ง duty ออกเป็นสองฝ่ายคือฝ่าย physical นี่ฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งเป็น spiritual อีกฝ่ายหนึ่งบางคนอาจจะคิดว่ายังมี mental นี่คอยรู้ว่า mental นี่มันเนื่องกับ physical นะ mental เนี่ยมันเนื่องกันอยู่กับ physical เอาไปไว้ฝ่าย physical ดีกว่าเป็นว่า physical กับ spiritual นี่ duty นี่จะต้องทำให้ถูกต้องทั้งฝ่าย physical และทั้งฝ่าย spiritual ธรรมะจะต้องศึกษาให้ถูกต้องทั้งฝ่ายรูปธรรมและนามธรรม Here we can distinguish two aspects or two levels of duty. There's the physical duty and there's spiritual duty. For the body and all its parts, they all have their physical duty, their physical kind of duty. And then within the mind, in the mind's ability to know the truth, there is the spiritual duty. Now, some people would also add mental, physical, mental, and spiritual. But really what we call mental, all the mental processes, all the things that psychology studies, all of these are connected with the body, closely associated with the body, concerned with the body. And so what is generally called mental can be included in the physical. But then there's the spiritual, which is distinct. And so there are these two kinds of duty, the physical duty and the spiritual duty. Both of these must be done correctly. If these two kinds of duty are not performed correctly, then the living being dies. So we need to pay attention to and study these two kinds of duty and learn how to do them correctly. ก็น่าประหลาดที่ว่า duty ฝ่าย physical เนี่ยไม่มีหยุดไม่ได้เช่นว่าเซลล์ทุกๆเซลล์หรือกลุ่มของเซลล์มี duty ตลอดเวลาหยุดไม่ได้แต่ฝ่าย spiritual ของจิตเนี่ยบางเวลาเราก็หยุดได้ได้พักผ่อนบ้างได้สบายบ้างก็ให้รู้ว่ามันมี duty อยู่เป็นสองชนิดอย่างนี้ It's quite marvelous that the physical duty never stops. The physical duties have to be done constantly, all the time. But when it comes to the mind, the spiritual duty, it's different. Sometimes we can take a rest. Sometimes it stops. The spiritual duty doesn't have to be done constantly. But there are these two kinds of duty for us to know, the physical
and the spiritual. สิ่งที่ท่านเคยได้ยินกันมาแล้วเมื่อก่อนหน้านี้แล้วeightfold path 8 ประการนั้นน่ะมันเป็น spiritual duty ซึ่งเราจะต้องศึกษาในเรื่องอริยสัจต่อไปข้างหน้า Something that you've heard about already, that is the Noble Eightfold Path. This is the spiritual duty, and so we'll discuss this later as we discuss the Four Noble Truths. มีคำอีกคำหนึ่งบาลีเรียกว่าสัมมัตตะสัมมัตตะแปลว่าภาวะแห่งความถูกต้องความถูกต้องภาษาอังกฤษเป็นอย่างไรคุณสันติกโรพูดเองได้ภาวะแห่งความถูกต้องเราต้องมีภาวะแห่งความถูกต้องทั้งหน้าที่ฝ่ายฟิสิกส์และหน้าที่ฝ่ายสปิริตชัวลภาวะแห่งความถูกต้องนั่นแหละคือความหมายที่สำคัญที่สุดของดิวตี้มันต้องถูกต้องมันต้องมีภาวะแห่งความถูกต้องทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจ In Pali, there's another word, samattha. สัมมัตตะสัมมัตตะไม่ใช่สมัตถะสัมมัตตะ Samattha. ได้ไหม สัมมัตตะไม่ใช่ทะสัมมัตตะ Samatta. Ta means one thing. If it becomes samatha, that means a whole other อย่าไป thing. ปนกับสมถะ Samatta. สัมมะว่าถูกต้องตะคือภาวะหรือสเตต สัมมะ ถูกต้อง ตา สัมมัต ครับ ตะ ครับ ภาวะแห่งความถูกต้อง What this word means, even if I can spell it, Sammata, with a line over the last A. The other one is spelled differently. This samatta means, da means state of being or state. Samma means correct, appropriate, proper. So this word means the state of being correct, the state of correctness, the state of propriety, of rightness. Both duties must have this quality of rightness, this state of being correct. Both the physical duty and the spiritual duty must have this quality of samatta, this state of being correct, and then life doesn't have to die. With these, if both duties are right, then there is no death. ทีนี้ความถูกต้องมันถูกต้องมันถูกต้องต่ออะไร right to what ถูกต้องต่ออะไรถ้าทางฟิสิกส์ทางรูปนี่เราถูกต้องต่อวัตถุที่เราควรจะได้หรือถูกต้องต่อความไม่ตายรอดชีวิตถูกต้องต่อความรอดชีวิตแล้วก็ได้เงินได้อะไรที่ควรจะได้เนี่ยถูกต้องฝ่ายวัตถุหรือฝ่ายร่างกายถ้าถูกต้องฝ่ายสปิริตชัวลนั้นก็ต้องถูกต้องต่อพระนิพพานต่อนิพพานถูกต้องต่อนิพพานให้ได้นิพพานนั้นจึงจะเรียกว่าถูกต้องจงรู้จักความถูกต้องแล้วเราทำให้เรามีความถูกต้องแล้วเราก็จะได้รับไอ้สิ่งที่ควรจะได้รับทั้งฝ่ายฟิสิกส์และฝ่ายสปิริตชัวล Now when we say correct or right, we have to ask right according to what? Right in regard to what? We can say that the physical duty
must be right according to the things we need to get. Physically, there are things we need. There are legitimate needs. And so it must be correct according to those needs. Or we could, to put it more simply, just, it must be right so that there's no death. It's right if we don't die. That's the physical duty. The spiritual duty must be right regarding Nibbana. The spiritual duty has to fit with Nibbana, has to be correct in terms of or regarding Nibbana, which is to not die spiritually. There's a physical death and a physical survival, and then there's spiritual death and spiritual survival. To be correct regarding Nibbana is to live spiritually. นักธุรกิจมีความถูกต้องเขาก็ได้เงินนักการเมืองมีความถูกต้องเขาก็ได้อำนาจแต่ว่าพุทธบริษัทมีความถูกต้องแล้วก็ได้นิพพานนิรวาน When businessmen are correct, they get money. When politicians are correct, they get power. And when Buddhists are correct, they get Nibbana. ท่านทั้งหลายถามตัวเองว่าท่านต้องการอะไร So then ask yourselves, what do you want? เดี๋ยวนี้ท่านมาศึกษาพุทธศาสนาท่านมาศึกษาพุทธศาสนาท่านจะต้องมีความถูกต้องสำหรับได้สิ่งที่พุทธศาสนามีให้มันก็คือนิพพาน quenching of a problem. So you've come to study and practice Buddhism. That means you ought to want the thing that Buddhism has to offer. And the only thing that Buddhism has to offer is Nibbana, the quenching of all problems. คำที่อธิบายยาก ที่สุดก็คือคำว่านิพพาน ท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วนิพพานแปลว่าตายนี่แล้วจะเอาไปทำอะไรจะมีประโยชน์อะไรนิพพานหมายถึงความตายเนี่ยขอให้เข้าใจคำว่านิพพานนิพพานนั้นเป็นถูกต้อง มันคือ quenching ของสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาทุกสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาที่มัน quench ออกไปได้นั่นคือนิพพาน This word Nibbana is a very difficult one to explain. Many of you have heard it before, either the Pali word Nibbana or the Sanskrit word Nirvana. The same word in two different languages. Some of you maybe have even heard that Nibbana or Nirvana means death. Please be very careful and understand this important word correctly. We need to get the correct meaning of Nibbana. And we can say that Nibbana is the quenching of everything undesirable, the quenching of everything inappropriate. ตัวหนังสือแท้ๆคำนี้นิพพานะตัวหนังสือแท้ๆแปลว่าเย็น quenching of heat หมดความร้อนหมดไปไอ้คำนี้ตามตัวหนังสือคือความหมายของคำว่านิพพานแต่มันเป็น spiritual เย็นทาง spiritual ท่านควรจะถือว่าท่านมาแสวงหาความเย็นทาง spiritual จึงมาศึกษาพุทธศาสนา
Literally, the word nibbana means cool. It's a quenching of heat. When the heat is quenched, the way thirst is quenched with a drink of water, then there is coolness. We're talking specifically about mental coolness, spiritual coolness. We're not talking about death. Actually, death isn't coolness, death is cold. If the body was cool, that's very nice. And so coolness, nibbana, has nothing to do with death. It's just a quenching of all heat, all problems, spiritually. ทีนี้เราก็มาถึงความหมายที่สี่ของคำว่า nature result in accordance with duty ผลที่ได้รับโดยสมควรแก่ duty ที่เราได้กระทำผลที่เราได้รับโดยสมบูรณ์แท้จริงก็คือนิพพานความเย็นทางสปิริตชัวลแต่ลดลงมาถึงต่ำกว่านั้นก็ได้จะเรื่องมีอนามัยดีมีความสุขมีเงินมีอะไรก็ได้มันเป็นดิวตี้อย่างโลกอย่างมันเดนถ้ามันเป็นอันตรมันเดนมันก็คือนิพพานรีซัลต์ของดิวตี้ในที่นี้ก็แบ่งเอาเองอย่างเป็นไปในโลกก็ได้ก็เรียกว่ารีซัลต์ได้แต่ถ้ามันเป็นสูงสุดแล้วมันต้องเป็นมรรคผลนิพพานทางจิตทางสปิริตชัวลนี่เราหวังอันนั้นหวังความเย็นทางสปิริตชัวลโดยแท้จริงถ้าเป็นเรื่องหาเงินหาความสุขหาอนามัยนี่ก็มีสอนอยู่ทั่วไปไม่ต้องพุทธศาสนาไม่ต้องพุทธศาสนาแต่พุทธศาสนาก็คือสิ้นสุดแห่งปัญหาทางจิตใจหมดภาระหนักทางจิตใจนั่นแหละคือผลของดิวตี้ที่ถูกต้อง Then now we can come to the fourth aspect or meaning of nature, of Dhamma. And this is the result according to how the duty has been done. The result in line with the way duty has been performed. And the most complete and perfect result is simply Nibbana. The perfect result is perfect Nibbana, the cooling of all problems, all heat, all strife, all suffering within the mind. This is the result that Buddhism is offering specifically. However, it's possible to speak on lower, more mundane levels if we wish. And can use the word result in terms of money. For example, when one's economic duty is done properly, or physical health, when those duties are done properly, and family security, when those duties are done properly, and then happiness, when one does that duty correctly. These mundane, these ordinary worldly meanings of result can also be used. But the highest meaning of the result according to the doing of duty is Nibbana, when all problems are quenched, when the mind has no problems, no heat. เราไม่อาจจะใช้คำว่า grace กับ reason of duty เพราะว่า grace นั้นมาจากพระเจ้าในพุทธศาสนามีแต่เรื่องของธรรมชาติกฎของธรรมชาติหน้าที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติแล้วเราก็ได้ reason โดยตรงจาก
หน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเราจึงไม่อาจจะใช้คำว่า grace ในที่นี้ต้องขอให้พักพระเจ้าไว้ทีก่อนไม่ต้องมาพูดถึง reason อันนี้เราต้องปฏิบัติถูกต้องตามกฎของธรรมชาติและ reason อันนี้ก็จะมีขึ้นมาตามกฎของธรรมชาตินี่คือสิ่งที่ท่านทั้งหลายกำลังมาศึกษาแหละจะได้รับ We probably can't use the word grace in this context because in Buddhism we talk only about nature. Grace comes from God. But here, using the word result is something that comes straight from nature, out of the law of nature, and if the way duty is done according to that law of nature. So we're unable to use the word grace here. We can just put God aside for now and see that just if the duty is done correctly, the result will happen immediately, naturally. There's no need for any grace. เป็นนั้นว่าเราได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่า nature หรือธรรมชาติเป็นสี่ความหมายด้วยกันคือ the body of nature, the law of nature, duty in accordance with the law, reason in accordance with the duty สี่อย่างนี้เป็นเรื่อง nature ขอใช้คำรวมๆว่า ultimate truth, absolute truth of nature. And so now we are able to understand the four meanings of the word nature or Dhamma. There's the body of nature, the law of nature, the duty according to the law, and the result according to the duty. All four of these together make up nature. And we can take this to be the ultimate truth or the absolute truth of all nature. เราเสียเวลาพูดกันตั้งชั่วโมงกว่าเนี่ยเป็นความจำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องนี้ก่อนมันเป็น introduction ที่ดีที่สุดที่จะเข้าไปสู่เรื่องของอริยสัจจึงขอเวลารบกวนท่านให้ท่านทนมาตั้งชั่วโมงกว่าเพื่อจะฟังเรื่องที่เป็น introduction ของเรื่องอริยสัจเนี่ยขอให้เข้าใจทั้งหมดนี่ที่พูดนี่แล้วการรู้เรื่องอริยสัจจะง่ายเกินคาดถ้าไม่รู้ความจริงเหล่านี้แล้วมันจะยากจนถึงกับยอมแพ้ก็ได้ เพราะเราเป็นนั้นว่าเรายุติการบรรยายสำหรับวันนี้ introduction สำหรับรู้อริยสัจ So we've used up more than an hour to discuss these meanings of nature. Because if we understand nature in these ways, it's quite easy to understand the noble truths. If we don't understand nature, if we don't take a good look at nature, it will be very difficult to understand the noble truths, and most people will give up before they actually understand them. So we've taken the time to look at nature like this, look at the ultimate truth of nature, because this is an excellent introduction to the noble truths. With this introduction, it should not be difficult for us as we go on to explore the noble truths. So we've used up more than an hour. That is all of today's talk for this introduction. We'll carry on later and
for now we'll stop. ขอบใจที่เป็นผู้ฟังอย่างดีด้วยความอดทน So thank you for listening very well, very carefully, and very patiently. คำอธิบายที่มันไม่ชัดคุณสันติกโรจะช่วยอธิบายให้เธอไม่ชัด Any explanations that aren't yet clear, the translator has been instructed to try and clarify later.